Jogu Desportiva Comunidade dos Países de Língua Portuguesa tinan ne'e sei hala'o iha Timor-Leste iha fulan Jullu tinan ne'e. Tanba ne'e liuhusi reuniaun entre Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura no mós Federasaun Desportivu sira iha sesta ne'e deside ona oráriu ba atleta sira atu hahú konsentra iha dormitóriu iha loron 10 fulan ne'e. Partisipa iha jogu CPLP ne'e. Iha reuniaun sira-ne'e, ita haree liu kona-ba preparasaun ne'ebé atu konsentra sira iha sentru de treinamentu. Ou ita bele dehan katak atu hatama sira hotu-hotu iha fatin ida hodi halo preparasaun ba jogu CPLP. I durante ne'e atraza uitoan iha preparasaun tama TC, tanba ita iha hela prosesu halo akizisaun ba ekipamentus ou materiais sira ne'ebé sira atu uza durante prosesu preparasaun nian. Atraza, maibé tanba prosesu la'o ona, duké ita hein ekipamentu sira to'o mai mak ita foin tama iha prosesu treinamentu ne'e atraza. Tanba ne'e maka bolu federasaun sira mai ita fó informasaun sira detalle ba sira. I ikus mai hotu-hotu konkorda katak sentru treinamentu ou ita dehan katak atleta hotu-hotu tama iha asrama ne'e iha 10 de maio. Semana hirak mai tan, hotu-hotu tama ona iha asrama, hodi halo oráriu ne'ebé maka detalladu ba kada federasaun sira ne'ebé prepara sira-nia atleta. Ne'ebé ha'u bele dehan ba maluk sira hotu, ida-ne'e mak ohin ita halo desizaun. Dia 10 agora, atleta hotu-hotu ne'ebé prepara ba SEA Games nian, tama iha asrama ne'ebé ita konsentra iha hotel Ramelau. Atleta loloos ne'ebé atu jogu CPLP ne'e, ne'e 101, 101 atleta. Husi modalidade sia ne'ebé ita partisipa. Ba agora treinu sentru, treinu agora, tama iha asrama ne'e, ne'e lebih. Mais ou menus 100 lebih. Tanba durante treinu ne'e sei halo kompetisaun entre sira ho sira. Keta halo durante treinamentus ne'e balu mós aleija karik, balu mós moras karik, bele troka ho sira sira. Entaun, husi sira hotu-hotu liu 150 sei tama iha asrama. Iha asrama ne'e sira-nia servisu loloos maka ba de'it be treinu. Iha ne'ebá sei akompañamentu hahán ne'ebé maka ba sira, inklui akompañamentu husi ekipa médiku sira hodi halo kontrolus ba sira-nia porsaun latihan durante períodu preparasaun nian. Reprezentante Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier Amaral, haktuir preparasaun modalidade atletizmu prepara tuir kondisoens reál ne'ebé mak iha. Ya, ha'u-nia atletizmu preparadu, mezmu preparadu kondisoens ne'ebé mak iha, liuliu ba alimentasaun, saúde, i tanba ita, antes de ita bele halo separasaun antes de tama ou antes, depois de tama, hetan nutrisaun di'ak, hetan preparasaun, kondisaun dormitóriu di'ak, pasti sira hasa'e sira-nia kualidade fízika, i nune'e atu bele enfrenta, korresponde ba kompetisaun sira ne'ebé mak atu akontese iha fulan Jullu ne'e la'o. Jogu Desportivu Comunidade dos Países de Língua Portuguesa tinan ne'e, iha ninia edisaun ba dala 12, sei hala'o iha loron 17 to'o 27 fulan Jullu tinan. Eventu ne'e konta ho partisipasaun husi atleta na'in 706, ne'ebé sei kompete iha desportu sira hanesan atletizmu, basketeból, futeból, taekwondo, karate, ténis kampu, voleiból praia no xadrez. David Gonçalves, João Carlos, GMN.